Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los muab ib zaj neej neeg tu tu siab tham rau peb sawv daws tau mloog. Nej ho koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab seb zaj neej neeg no tu siab npaum li cas. Zaj neej neeg ntawm no kuj muab los ntawm kuv ib tug viv ncaus thiab. Nws kuj tau sau tuaj hais tias, nyob rau hauv kuv lub neej, ib txwm puag thaum kuv me, kuv txom txom nyem kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nrauj tag, nkawd muab kuv tso tseg nrog kuv pog nyob. Tom qab thaum kuv muaj 5 lub xyoo ntawd ces kuv txiv ho tau khiav tuaj mus nyob rau hauv nroog mus yuav ib tug niam tshiab lawm. Ho kuv niam, ces thaum lub sij hawm ntawd kuv txiv nkawd sib nrauj tag, ces kuv niam ho khiav mus nrog peb ib tug niam tais lawv nyob. Thaum ntawd kuv tseem me me thiab, xws li kuv pog tham rau kuv, ces kuv niam thiab kuv niam tais lawv nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Xam Nuam lawm. Tiam sis mas kuv pog lawv ho coj kuv khiav los mus nyob rau sab nram zos Mus Cab no lawm. Ces kuv txiv, thaum kuv muaj 5 xyoos ntawd kuv txiv ho khiav mus yuav ib tug niam tshiab nyob rau hauv nroog. Tom qab thaum kuv niam nkawd caw kuv pog zov kuv ntawd, kuv pog twb laus laus lawm thiab. Ho xws li kuv yawg ces twb tsis muaj kuv yawg ntev lawm. Sim neej no kuv lub neej tu siab tiag tiag li. Los rau lub sij hawm thaum kuv muaj 10 lub xyoos, ces kuv pog txom txom nyem kawg nkaus, wb los peb los caum kwv caum tij xwb, ces kuv txiv ho tsis nrog kuv pog nyob. Ces kuv pog wb ob leeg nyob xwb, wb txom txom nyem kawg nkaus. Wb nyob ib lub tsev me me, dai kwv dai tij. Kuv yeej tsis kawm ntaub kawm ntawv, kuv yeej tsis paub ib tug ntaub ib tug ntawv li. Vim yog kuv pog ces nkag nkuj nkoos mus pem teb. Peb los twb tsis muaj liaj ua thiab, peb los lig lig ces los ua liaj ua teb, ua teb raws roob raws hav xwb. Thaum no kuv tseem muaj 10 xyoo ntawd, kuv pog wb mus ua teb. Ces nyob nyob muaj ib hnub, kuv pog ua teb txog tav su, ces kuv pog nkees nkees, ces kuv pog sab sab kawg. Ces kuv pog mob lawm na, lub sij hawm no kuv pog mob ces kuv pog sawv tsis taus, ces kuv pog hais rau kuv hais tias, me ntxhais, pog mob mob lawm es kuv tus me ntxhais mus tsev mus yuav qhov tshuaj rau pog noj. Thaum no kuv muaj 10 xyoo, tiam sis mas kuv yeej paub kev tu siab kev txob kev txhawj thiab. Yog muab xav rau lwm tus ces luag muaj niam muaj txiv, ces luag twb tsis tu siab li kuv na. Tab sis ntawm kuv ces tu tu siab kawg nkaus, rov qab tham txog ces lub kua muag niam los los. Sim neej no tu tu siab, tu tu siab kawg nkaus. Thaum ntawd kuv thiaj hais rau kuv pog hais tias, ua li os pog, koj nyob es koj tsis txhob ntshai na, koj kav tsij pw, kuv mam li mus yuav tshuaj tuaj rau koj noj. Thaum ntawd kuv thiaj li los tsev los yuav tshuaj rau kuv pog noj. Kuv pog yeej tsis muaj nyiaj li, kuv pog tshuav kiag ib daim nyiaj 20 txhiab qub qub nyob rau ntawm kuv pog lub hauv ncoo xwb. Ces kuv los txog kuv thiaj li tshawb daim nyiaj ntawd coj mus yuav ib qho tshuaj nqa mus rau kuv pog noj. Kuv mus txog pem teb ces kuv pog ua npaws heev heev kawg nkaus li. Kuv pog tshee tshee, kuv pog thiaj hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua cas koj yuav mus ntev luaj li, pog mob mob es no no pog li es muab pam los rau pog kauv. Ces kuv thiaj li muab dej muab tshuaj rau kuv pog noj, kuv pog twb noj kiag tshuaj ib chim ces kuv pog ho tau zog. Ces kuv thiaj li rau taws ua ib qho kua dis rau kuv pog noj. Thaum ntawd kuv niam xav, Thaum ntawd kuv niam xav kiag hais tias sim neej no kuv pog twb ywg tau kuv txiv, es ua cas kuv txiv tseem tsis hlub kuv pog thiab, es tseem khiav mus yuav ib tug niam tshiab tsis paub xyov kuv txiv thiab tus niam tshiab ntawd lub neej xyov ntshe nkawd twb muaj nyiaj nplua nuj lawm los xyov nkawd txom txom nyem thiab es yeej tsis hnov nkawd moo, nkawd yeej tsis nug kuv pog wb moo li lawm. Ces cia wb nrog kwv tij nyob los kuv pog wb txom txom nyem tej kwv tij twb tsis xauj tsis xyuas wb. Yog li ntawd, tom qab thaum kuv pog noj tshuaj tag kuv pog zoo zog ntawd lawm, ces kuv pog hais tias kuv pog mob mob taub hau es kom wb los tsev no. Ces thaum ntawd wb cov nplej thiab cov pob kws tab tom zoo luaj, cov pob kws ces tab tom ua ntxhuav liab zom zaws, ho cov nplej ces fab fab txij hauv caug es fab fab kawg nkaus. Ces kuv hais rau kuv pog hais tias kuv pog twb noj tshuaj lawm ces kom kuv pog pw twj ywm, es kuv mus khee wb cov nplej dob tsam ib pliag wb dob tsis tag ces ntuj los nag dej loj loj wb ho tuaj tsis tau lawm thiab, rau qhov nyob lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm kuv pog wb daim teb ces muaj ib tug me nyuam dej qhov tsua los kem, tab sis mas tus dej ntawd ces thaum twg los nag ces loj loj nphau nphwv ces wb yuav wb tuaj tsis tau. Ces yog li nyob rau hnub ntawd kuv thiaj hais kom kuv pog wb tsis txhob los tsev, kuv rau rau siab ua teb. Thaum ntawd kuv muaj 10 xyoo xwb es kuv niam ua teb zoo ib yam li ib tug me nyuam hluas nkauj twb txawj ua teb lawm. Yus txawj thiab tsis txawj los yus lam kuam nrog ua dog ua dig mus li lawm xwb. Sim neej no muab xav los kuv hlub kuv pog tshaj plaws. Kuv pog niam dai dai kuv, thaum tom qab ntawd twb ua teb tag, kuv pog niam dai dai kuv, kuv twb muaj 15 xyoos lawm. Ces kuv pog muaj muaj mob, kuv pog twb mus ua tsis tau teb, es no kuv yuav ib leeg mus ua teb xwb. Txog lub sij hawm ntawd tab tom txog lub caij Thaum ntawd ces txog lub caij tab tom luaj teb ces kuv pog muaj muaj mob ces kuv pog mus luaj tsis tau teb. Kuv muaj 15 xyoos xwb ces kuv twb niam luaj tsis tau teb thiab ces kuv luaj ua dog ua dig. Tej tsob ntoo loj kuv yeej ntov tsis tau. Ces kuv niam thov peb ib tug txiv ntxawm mus ntov rau kuv, los lawv yeej tsis tshua kam mus li. Lawv saib kuv pog tsis tau lawm ces lawv thiaj lam ua tiag ua tiag mus pab ntov rau kuv xwb. Ces kuv pog ob leeg xwb ces kuv pog muaj muaj mob kuv pog ua tsis tau lawm ces kuv maj ua ib qho me me xwb. Nyob rau xyoo ntawd kuv cog dib cog taub raws qab teb ntug teb thiab cog dib nyob rau hauv cov teb nplej. Xyoo ntawd ces cov dib txi txiv kawg nkaus. Ces kuv pog mob mob kuv pog nkag nkuj nkoos nyob hauv tsev lawm xwb, twb mus ua tsis tau teb lawm. Thaum ntawd yus txom txom nyem ces xov tooj los yus tsis muaj es niam tsis pom qab nug yus niam yus txiv moo. Sim neej no tu siab tiag tiag lawm kuv lub neej. Kuv niam xav tias tsis txhob muab tham los niam khuam ntu rau hauv yus lub siab. Es hnub no kuv thiaj txiav txim siab muab rau kuv tus niam laus no tham rau peb sawv daws tau mloog hais tias nyob rau hauv kuv lub neej muaj kev tu siab thiab txom nyem npaum li cas. Muab xav xav los ces tu siab tiag tiag. Tsis muaj ib tug me nus los yog ib tug me txheeb ib tug me ze yuav los hlub kuv pog wb. Nyob rau cim nplej ntawd ces dib txi txiv kawg nkaus. Ces kuv pog mob mob, kuv yeej tsis paub hais tias kuv pog mob qhov twg li. Tej kwv tej tij luag tsuas saib thaum ua tsis tau lawm ces luag thiaj tuaj xauj xwb. Ho thaum luag tej ntsia kuv pog tseem mus nraum zoov rau hauv tsev nkag nkuj nkoos ces luag tej tsis tuaj xauj kuv pog wb li. Ces thaum ntawd kuv pog mob mob ntawd ces kuv pog hnub ntawd kuv pog yeej mob mob, xyov cas hnub ntawd kuv pog sab sab kawg ces kuv pog hais rau kuv hais tias Me ntxhais, pog nqhis ib lub dib pag thiab ib co dib, koj mus pem teb no ces koj mus de ib qho los rau pog noj. Ces kuv thiaj txawm hais rau kuv pog tias, Pog, es koj twb tsis tshua xis nyob thiab, koj ua npaum xyov koj noj puas tau dib os? Kuv pog hais rau kuv hais tias, Tsis ua cas, pog nqhis nws mus pem teb mog, mus pem teb nws de kom lawv ib lub dib pag thiab ob peb lub dib, txhaj ev ntau ntau, tus me ntxhais es tsis tau txhaj ev ntau ntau na mog, es mus tsuag tsuag los xwb, es yuav los ua mov rau pog noj no rau kuv. Ces kuv txawm mus pem teb na. Thaum ntawd kuv mus pem teb ces kuv pog twb nkees nkees heev lawm. Kuv pog ntshai tsam kuv txhawj kuv pog ces kuv pog ua txuj hais tias kuv pog yeej tsis nkees npaum cas thiab. Ces thaum ntawd kuv mus txog pem teb kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Kuv niam mus zaum pem luag teb, niam quaj quaj hu kuv niam thiab kuv txiv los yus niam thiab yus txiv twb tsis yog tuag, es luag sib nrauj es luag nyias niam mus nyias lawm xwb. Kuv niam xav kiag hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv tuag lawm ces ntshe kuv quaj quaj seev seev hu hu, ntshe kuv niam thiab kuv txiv twb los twb hnov twb los pab kuv los hlub kuv lawm. Tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv tsis yog tuag, kuv niam thiab kuv txiv nkawd khiav mus lawm xwb, thiaj tsis muaj neeg hnov kuv lub suab seev lub suab tu siab. Sim neej no kuv niam mus quaj quaj ib pliag ces kuv mam nco dheev txog hais tias nyob rau nram tsev kuv pog tseem mob mob es kuv kav tsij mus tsuag tsuag tsam ib pliag kuv pog tshaib plab lawm. Tu siab tshaj plaws li, piav thaum twg ces piav tus niam hluas no zaj neej neeg thaum twg ces kuv kua muag yeej poob xwb tsoom me phooj ywg. Es thov nej ho tsis txhob xav li cas thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm de tau ob peb lub dib rau hauv kawm kuv los tsev. Los txog ces kuv pog twb tshaib plab, kuv los rau taws tsuag tsuag ua ib qho kua dis rau kuv pog noj tag ces kuv pog txawm hais tias kom muab lub dib pag los phua es kaus rau kuv pog noj ua ntej, kuv pog nqhis dib kawg nkaus, niam nqhis qhuav siab qhawv xwb. Ces nyob rau thaum ntawd tej zaum kuv pog yeej nqhis dib kawg nkaus kuv thiaj muab rau kuv pog noj. Ntshe noj dib tag es phim thiab los ua cas, nyob rau hmo ntawd ces kuv pog sab heev li os. Thaum ntawd kuv pog sab sab heev ces kuv twb tsis paub hais tias yuav ua li cas. Ces kuv txawm hais tias, Pog, es cas koj noj dib tag es zoo li koj sab sab, koj tsis los siav li lawm? Es koj mloog koj tus kheej zoo li cas xwb, yog tias koj mloog koj tus kheej ntxim tsis tau lawm no ces kuv mus thov kom hlob lawv pab tuaj saib koj. Ces pog txawm hais rau kuv hais tias, Kuv tus me ntxhais ntsuag, es txhob txhawj pog mog. Pog laus laus lawm es pog tsis mus ib hnub los pog yuav mus ib hnub nawb mog. Es nws tsis txhob tu siab tsis txhob quaj nawb. Es kav liam tsis txhob mus hais hlob lawv, yog tias thaum twg pog tsis muaj txoj sia lawm no ces tus me ntxhais mam khiav khiav mus hais nawb mog. Thaum no ua rau kuv tu siab heev, kuv niam quaj khawm nkaus kuv pog. Kuv niam hais rau kuv pog hais tias, Kuv pog, hauv kuv lub neej muaj koj ib leeg xwb, yog tsis muaj koj lawm, kuv yuav ua li cas nyob, kuv yuav nrog leej twg nyob kuv pog? Thov koj tsis txhob hais li ko, txhob tso kuv tseg os. Kuv txawm hais li no rau kuv pog ces kuv pog hais tias, Tsis txhob quaj no mog, pog laus laus lawm, pog tsis mus ib hnub los pog yeej yuav mus ib hnub. Pog zoo siab uas pog muaj ib tug me ntxhais tseem los zov zov pog txog hnub no. Pog tsis xav kom pog mob tshaj qhov no es yuav ua dab quas dab zis rau kuv tus me ntxhais tu es nws mus ua tsis tau noj tsis tau haus. Pog zoo siab hnub no pog tus me ntxhais nquag nquag niam mus cog tau me dib me taub txiv pawg lug es de los rau pog noj. Yog ib hnub tom ntej no tsis muaj pog lawm ces nws ua ib siab nyob nws ib leeg nws txiv txim txiaj nawb mog. Es nws kav tsij mus ua dag ua zog, tsis muaj kwv muaj tij hlub nws, nws kav tsij mus ua dag ua zog nws thiaj tau nyiaj siv na. Pog laus laus lawm ces pog nyob los pog twb pab tsis tau nws dab tsi. Thaum no kuv pog hais li no rau kuv ua rau kuv tu siab heev li. Kuv niam xav hais tias mus hais hlob lawv tuaj los kuv ib qho, kuv niam xav hais tias ab pog twb hais li ces kav liam, luag twb tsis hlub yus thiab ces xij peem. Thaum no kuv zov kuv pog ib hmos thaum yuav kaj ntug. Kuv pog, thaum ntawd kuv tsaug tsaug zog kawg nkaus. Kuv niam pw rawv ntawm kuv pog ib sab, ua cas ib pliag kaj ntug kuv tsim los es kuv pog twb tsis hnov tsis muaj txoj sia lawm, ua rau kuv tu siab heev. Kuv niam muab kuv pog diaj diaj, diaj diaj hu hu qw qw los tsis hnov kuv pog teb. Thaum ntawd kuv quaj quaj ces peb tug niam hlob tuaj mus nqa dej dhau ntawm peb tsev ntawd nrad ces nws txawm hnov. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, ua cas koj ho quaj quaj, yog muaj dab tsi os? No ces kuv tsis teb li ces nws txawm los nkag los hauv tsev ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Niam hlob, twb yog kuv pog tsis zoo lawm os, kuv pog twb tuag lawm. Thaum no ces tus niam hlob ntawd mam mus hu kwv hu tij tuaj, ces kwv tij mam li tuaj muab ua dab ua qhua, lam muab ua dab ua qhua xwb kuv pog wb txom txom nyem ces wb tu tau ob tug npua ces ib tug las npua ho ib tug maum npua xwb ces yeej tsis muaj tsiaj coob li. Ces kuv hlob lawv thiaj muab ob tug tsiaj ntawd coj los ua rau kuv pog xwb, sim neej no kuv pog yug los ib zaug, niam muaj tub muaj ki los twb tsis muaj tub ki los hlub. Ces thiaj muab ob tug npua ntawd coj los ua dab qhuas tag, muab kuv pog mus zais tag ces thaum no kuv tu tu siab. Ib tug niam hlob lawv hais tias kom kuv mus nrog lawv nyob, los kuv niam xav hais tias luag twb tsis hlub yus, yus mus nrog lawv nyob tsam ib pliag yus mus ua luag qhev xwb ces ntshe luag yuav tsis hlub yus, kav liam ces kuv nyob kuv ib leeg. Thaum ntawd kuv yeej tsis kam mus li, kuv xav hais rau niam hlob lawv hais tias cia kuv xav ib ntus tso, nyob tsis nyob los kuv twb nyob los txog tav no lawm ces kuv tseem nco nco kuv pog hais tias kuv nyob hauv kuv pog wb lub tsev ib ntus tso no ces thaum ntawd kuv niam hlob lawv kuj tsis pom qab hais li cas rau kuv thiab, lawv kuj hais tias nyob ntawm kuv xwb. Sim neej no tu siab tiag tiag, ho kuv lub neej los rau niaj hnub niam no los kuv tseem muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam. Kuv xav hais tias zaum ntawd yus dim txoj kev tu siab ces ntshe yus yuav nrhiav ib txoj kev kaj siab no los ua cas ho tsis yog li ntawd thiab. Tu siab tshaj plaws hauv kuv lub me neej. Ces tom qab no kuv nyob nyob kuv pog lub tsev twb khaub khaub hlab lawm, ces peb muaj ib tug txiv ntxawm uas yog niam hlob lawv tus kwv ntawd nws nyob nram nroog tuaj. Nyob nram nroog tuaj ces nws txawm hais rau peb hlob lawv hais tias, no tshuav kuv ib leeg xwb, kuv khaub khaub hlab thiab txom txom nyem ces kom kuv mus nrog lawv nyob, kom kuv mus nrog lawv nyob lawv mam li hlub kuv, thiab mus nyob rau hauv nroog es mus pab niam hlob lawv ua ub ua no, lawv mam nrhiav me ntsis hauj lwm rau kuv ua thiab es kom kuv tsis txhob txom txom nyem. No ces thaum ntawd kuv hlob lawv kuj hais tias kom yog li ces cia kuv mus, kom kuv txhob nyob kuv ib leeg li ntawd lawm. Ces thaum ntawd kuv thiaj li txiav txim siab nrog kuv tus txiv ntxawm ntawd mus nyob rau nram nroog. Tiam sis thaum kuv mus nrog lawv nyob ces yus twb tsis tau paub lawv dua li. Kuv mus ces peb niam hlob muaj ib tug ntxhais, ces lawv ho tsis muab mus, lawv ho hais tias yog li ntawd ces kom kuv mus, kuv tsis muaj niam muaj txiv hlub lawm ces lawv kom kuv mus. Thaum mus txog tus niam ntxawm ntawd pom kuv ces thaum kuv nyuam qhuav mus txog nws kuj hais lus zoo zoo rau kuv thiab, tab sis mas mus txog ib ntus ntawd ces yus txom txom nyem yus npab npab noj ces luag tej twb tsis hlub yus li luag tej tej ntxhais. luag thiaj coj yus mus nyob ua qhev tu vaj tu tsev xwb. Luag tsuas pub mov rau yus noj, tsuas pub dej rau yus haus kom yus tsis txhob tuag tshaib xwb. Ces thaum ntawd kuv twb nyob nyob los muaj 20 xyoo lawm, kuv mam li ntsib kuv tus txiv. Kuv tus txiv no nws yog Hmoob nyob rau sab qaum teb tuaj thiab, ces nws ho tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog, ces nws pom kuv txom txom nyem ces nws kuj hlub hlub kuv thiab nws thiaj li yuav kuv. Ces kuv sib paub nws los tau ib ntus ces kuv thiaj yuav nws na, thiaj yuav nws ces tus niam ntxawm kuv mus nrog nyob ntawd, lawv thiaj li muab kuv sau nqi, lawv ua tshoob ua kos hauv lawv xwb ntag. Thaum no kuv hais rau nws hais tias kuv txom txom nyem, kuv tsis muaj niam muaj txiv, kuv nrog kuv pog nyob, kuv pog ho tuag lawm thiab. Kuv niam kuv txiv los khiav mus tag, kuv twb tsis paub xyov lawv mus nyob rau qhov twg tag lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li los yuav nws los kom nws ho hlub kuv thiab. Thaum no yus tseem hluas hluas ces luag niam xav hlub yus. Ces kuv thiaj ua ib siab los mus nrog nws nyob. Tsis hnub no kuv twb tsis paub hais tias nws muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nyob rau pem lawv lub zos. Kuv los mus nrog nws nyob ces nws tuaj mus kawm ntawv nram nroog cia li yuav kuv los lawm na, ces nws ho muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nyob pem lawv lub zos ces thaum no nws los mus ces nws los mus ua hauj lwm pem zos, los mus ua ib tug khu qhia ntawv nyob rau hauv zos. Ces nws tus hluas nkauj chim chim siab kawg kuv yeej tsis paub li na. Tus hluas nkauj chim chim hais tias ua cas nkawd twb sib tham zoo ua luaj nws ho tsis yuav tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj tseem niaj hnub nyiag kev tuaj mus ntsib nws na. Yus niam xav hais tias yus ntsuag no ua ib siab los yuav luag, los luag muaj luag ib tug hlub, es luag lub siab twb tsis nyob nrog yus. Ces yus ruam ruam tsis paub ib tug ntaub ib tug ntawv ces kuv los nrog lawv nyob, ces nkawd yeej nyiag nyiag sib tham kawg nkaus. Los kuv yeej tsis paub li, zej zog yeej paub tag, lawv hais tias kom neeg tsis txhob qhia es tsam kuv ho paub. Thaum no kuv kuj yog ib tug ntxhais puv puv zoo nkauj thiab. Tus hluas nkauj ntawd no mas nws kuj tsis tshua zoo npaum li kuv thiab, ces lawv kuj khuv xim kuv kawg nkaus, ces lawv thiaj hais tias txhua yam yav tag los ces txawm zoo li cas los kom kuv txhob qhia, kom lawv tsis txhob qhia kuv, es tsam kuv ho paub ces kuv ho chim chim. Ces thaum no kuv tus txiv yeej tsis qhia kuv li na, kuv tus txiv niaj hnub mus qhia ntawv ces kuv niaj hnub mus ua liaj ua teb nrog niam pog txiv yawg ua liaj ua teb rau ub rau no. Kuv los yuav nws tau ib xyoos txwm nkaus xwb ces kuv muaj me nyuam na. Kuv muaj ib tug me nyuam ces kuv kuj yug tau los yog me nyuam tub thiab, ib tug me nyuam tub ntxim hlub kawg nkaus. Thaum kuv los yug kuv tus me nyuam ntawd nyob nruab hlis ces kuv tus txiv yeej niaj hnub mus niaj hmo mus tham tus hluas nkauj ntawd. Mus tham tham ces mus deev deev tus hluas nkauj ntawd na. Luag niam luag txiv yeej paub tag los tshuav kuv thiaj tsis paub xwb. Ces zoo li nkawd twb yog niam txiv lawm los yog. Sim neej no yus niam ruam ruam kawg nkaus, yus niam tsis paub ib tug ntaub ib tug ntawv, luag hu xov tooj sib tham sau ntawv sib tham los yus yeej tsis paub. Yus niam xav hais tias yus tus txiv ces yog ib tug neeg zoo hlub yus xwb tsis muaj leej twg. Ces thaum kuv nyob nruab hlis puv hli ntawd ces kuv tus txiv twb mus nrog tus hluas nkauj ntawd pw, ces tus hluas nkauj ntawd twb muaj ib qho me nyuam lawm thiab na. Muaj ib qho me nyuam ces tom qab no niam tais yawm txiv tsis zoo siab ces lawv thiaj hais tuaj thiaj muab coj tuaj. Ces thaum no kuv mam li paub lauj, kuv mam li paub ces kuv tu siab tiag tiag, ho kuv lub neej zaum no yog tu siab rau tus neeg kuv hlub, tu siab rau kuv lub neej, ho yav tag los ces kuv niam tu siab hais tias yus niam tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj tus hlub yus. Ho nyob rau lub sij hawm no ces kuv tu siab hais tias tus hlub yus es niam yog nws, yus txoj me sia niam muab cog kiag rau nws ces nws ho ua tau li ntawd rau yus. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias kom ua siab loj. Kuv tus txiv txhom plaub lawm ces kom ua siab loj no ces kuv yeej tsis hais ib lo li cas li. Niam pog lawv hais tias, nyab, yus yog ib tug nyab zoo lawm ces ua siab loj nawb mog. Es cas pes luag muaj me nyuam lawm ces me tub yuav tau yuav los ua niam yau. Thaum no thiaj yuav kiag los ua niam yau ces kuv tus txiv yeej tsis hlub kuv li lawm na. Vim luag muaj niam muaj txiv khov kho ces niam pog txiv yawg los khov kho, niam tais yawm txiv los khov kho. Ces niam tais yawm txiv ho pab pab nkawd ces kuv txom txom nyem lauj. Kuv txom nyem ces kuv tus txiv yeej tsis tshua hlub kuv, kuv lam nyob dai kuv tus me nyuam no. Kuv tus txiv yeej tsis pub me nyuam rau kuv yug li lawm na. Kuv tus txiv paub hais tias tej zaum kuv tus txiv hlub tsis tau kuv, ces tsis pub me nyuam rau kuv yug ces kuv muaj tib tug tub xwb. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, txawm hais tias koj muaj ib tug los hlub koj lawm los, es koj hlub lawm los thov koj ho muab ib tug me nyuam rau kuv, kuv ntshai ib tug me ntxhais, muab ib tug me ntxhais rau kuv yug es kom kuv tus me nyuam muaj khub. Txawm koj tsis hlub kuv lawm los kuv mam li nyob dai kuv ob tug me nyuam. Ces thaum no kuv tus txiv yeej tsis kam na, kuv tus txiv yeej hais tias, niam yau yug xwb tau lawm, kuv li kuv ruam ruam kuv twb tsis txawj khwv noj khwv haus, tsuas paub mus ua liaj ua teb xwb. Tom ntej no tsis muaj liaj muaj teb rau yus ua ces me nyuam yuav txom nyem, kom kuv tsis txhob yug me nyuam lawm, cia niam yau yug xwb. Ces thaum no niam yau yeej yug tau ob tug na, los peb los nyob ua ke ntev ntev ces ib tug ces yog tus niam yau muaj coj los, ces tus thib ob ces mam li yog ib tug me nyuam tub thiab, tus thib ib ntawd ces yog tus me nyuam ntxhais. Ces no kuv thiaj li ua ib siab tias kav liam, luag twb tsis hlub yus ces yus tsis txhob yug me nyuam lawm tso xwb. No kuv thaum kuv tus me tub twb loj loj, twb muaj tsib rau xyoo ntawd lawm, ces kuv niam mus khwv khwv ua liaj ua teb, ua ib cim qoob loo no ces mam li coj nplej los muag tau kis puas nyiaj, ces mam muab yuav khaub ncaws los xaws rau yus tus me tub hnov. Ces ua qoob loo dhau ib xyoos no, ces yus thiaj tau ib qho ib qho ib qho nyiaj coj los mus khaws cia, tau yuav rau yus tus me tub hnav xwb. Thaum kuv tus me tub twb loj loj lawm, muaj xya yim lub xyoo ntawd, ces kuv tus txiv, kuv yeej tseem hluas hluas na, thaum no mas kuv yeej tseem hluas hluas vim yog kuv hnub nyoog yau zog kuv tus txiv ces kuv yeej tseem hluas hluas xwb, ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob tu siab, ib lub neej ntshe yuav mus tsis tau ua ke lawm. Es nws rov qab muab kuv xa los nrog kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob. Thaum no ces kuv tu siab tiag tiag, kuv niam quaj quaj los kua muag tsis los. Kuv niam hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, txawm phem zoo los kuv lam nrog nej nyob es thov koj tsis txhob muab kuv xa rov qab os. Yog koj muab kuv xa rov qab lawm kuv twb tsis muaj chaw nyob, koj yeej paub hais tias kuv tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij hlub kuv lawm, tsis muaj neej muaj tsa nyob qhov twg es yuav hlub yuav txhawj kuv. Es txawm tias koj tsis xav hlub kuv lawm los koj mus ua ib lub tsev, kuv mam li coj kuv tus me tub wb mus nyob wb. Ces nws txawm hais no rau kuv na, koj puas paub, koj niam koj puas paub na, hais tias koj ua li ko ces teb chaws yuav hais kuv lub koob lub npe tsis zoo. Tus me nyuam no yog kuv tus, ces kuv yeej tsis pub nws mus nrog koj nyob ua dog ua dig li ntawd. Yog li ntawd koj tsis kam mus no ces kuv yeej tsis quab yuam koj thiab. Koj nyob tau los koj ho nyob, koj ho nyob tsis tau los nyob ntawm koj na, koj yuav mus los kuv yeej tsis cheem koj. Thaum no kuv tus txiv hais kiag no rau kuv ces kuv tu tu siab kawg nkaus, kuv tsis pom qab mus qhov twg. Kuv niam xav zaj twg los kev tw tag. Kuv xav hais tias kuv yuav rov qab los nrog niam hlob txiv ntxawm nyob los thaum ub luag twb tsis hlub yus es tsam no yus mus ua ib tom neej los lawm thiab luag haj yam tsis hlub yus. Qhov yus txom txom nyem tsis muaj neeg xav hlub no ces vim yog yus txoj kev txom nyem puag thaum nruab thiab los no, yus niam tsis kawm ntaub kawm ntawv, yus tsis txawj tsis ntse, yus thiaj txom txom nyem tag npaum li no. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias ua li los mas es thov koj tsis txhob ntiab kuv, kuv tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw mus lawm ces kuv nrog nej nyob thiab. Txawm koj tsis hlub kuv lawm los koj xav txog ntawm wb tus me nyuam os koj txiv. Kuv txawm hais li no rau nws. Ces no kuv tus txiv yeej tsis pab kuv li na. Niam yau lawv ces niam tais yawm txiv muaj muaj ces pab pab lawv ces lawv niam mus ua tab laj nyob tab laj, ho kuv thiab kuv tus me tub ces niam niaj hnub mus pem liaj pem teb, niam mus nce toj nqis hav. Thaum no kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd kuj hlub kuv kawg thiab, muab hais tias yus yog neeg txom txom nyem ces luag yeej hlub yus thiab los yeej hlub tsis npaum tus uas muaj niam tais yawm txiv khov kho pab pab na. luag yeej tsis tau cem cem ntiab ntiab yus tab sis mas luag yeej hlub ces hlub li ntawd lawm xwb, yus yog neeg ruam ruam qauj tsis paub ntaub paub ntawv ces yus txom txom nyem ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd ces yeej tsis pom qab hais li cas thiab, nkawd yeej tsis paub hais li cas rau kuv ces nkawd hais tias tsis pom qab hais nkawd tus tub lawm es nyob yus, kuv nyob tau los kuv ho nyob, kuv ho nyob tsis tau kuv muaj chaw mus los kuv kav tsij mus, tsis cheem kuv lub neej. Luag yeej hais no rau yus tag ntawd yus tsis muaj chaw mus lawm ces yus cia ua ib siab nyob. Nyob es luag tsis xav hlub yus tsis xav hais lus rau yus los yeej nyob li ntag. Sim neej no kuv lub neej tu siab tiag tiag. Los txog rau tsam no na, tsam no ces kuv tus txiv yeej tsis yuav kuv lawm. Kuv tus txiv thiab niam yau nkawd ho nqis mus nyob rau hauv nroog, tus txiv ho mus ua hauj lwm nyob rau hauv ces niam yau mus ces niam yau mus ua ib lub hab loj loj, muag khoom muag ub muag no, coj niam yau tej me nyuam mus kawm ntawv. Thaum no kuv tus txiv kuj coj kuv tus tub mus kawm ntawv nyob rau hauv thiab. Niaj hnub nim no kuv yeej tseem nyob nrog niam pog txiv yawg kuv lam nyob. Kuv muab xav xav hais tias kuv lub neej ces niam zoo li puag thaum ub es kuv pog thiab kuv nrog kuv pog nyob. Thaum ub kuv nrog kuv pog nyob niam muab kuv los mus dai los mus hlub kuv pog los mus ua rau kuv pog noj, pab kuv pog me ntsis me ntsis. Ho nim no ces muaj kuv ib leeg xwb es nrog kuv niam pog txiv yawg nkawd nyob nkawd laus laus lawm. Kuv twb tsis muaj ib tug me nyuam yuav los mus nrog kuv nyob, pab kuv ua liaj ua teb nqa dej rau kuv haus. Yug tau luag ib tug tub los luag niam coj mus kawm ntaub kawm ntawv lawm yeej yog ib qho zoo. Tab sis tu siab kawg nkaus tsis muaj ib tug me nyuam los nrog yus nyob. Es kuv zaj neej neeg tu tu siab, kuv niam muab los tham li tso tseg txij txij no xwb. Ces niaj hnub nim no kuv yeej tseem nyob zoo yam ib tug poj ntsuam ciaj. Tiam sis mas kuv tus txiv twb tsis noog kuv moo li. Muaj sij hawm kuv tus me tub kuj los saib kuv xwb. Es kuv tu tu siab es hnub no kuv thiaj muab kuv zaj neej neeg no tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog hais tias kuj muaj ib tug neeg txom txom nyem tu tu siab li kuv. Ntshe tag nrho hauv lub ntiaj teb no yuav sau rau kuv txom nyem thiab tu siab tshaj. Yog leej twg lub neej ho zoo li kuv thiab ces ho los nrog kuv mloog txog txoj kev tu siab ntawm no. Yog li ntawd hnub no muab zaj neej neeg no coj los tham tso tseg txij no xwb. Es ua tsaug nej tsoom mloog sawv daws ho los koom koom kuv txog txij no thiab, ua tsaug ntau ntau.